أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дагъы, къардашларым, бу асгьабланы хабарлары, оьзлеге Аллагь рази болсун, къайсы ягъындан алсакъ да, гетген сугьбатда гючлю якъдан, игит якъдан, къоччакълыкъ якъдан, давда къоркъмайгъанлыкъ якъдан, шо якъда гелдик. Гьали бу ягъы илму якъдан бугюн. Гьали бизге олай дав этмеге бармагъа ёл да ёкъ. Барып этип болагъан зат да ёкъ. Амма бугюн хабарлайгъан илмуну талап этмек, бугюн биз муна шулай жыйылгъанда йимик. Биз гьали шу сиз этеген затда, гьали жыйылып шунда, мен оьзюм этеген затда эсибизге геле, кёп уллу иш этебиз деп. Нечик де яхшы о, ёкъ затдан, не зат буса да, аз буса да къолай деп. Амма буланы охугъан заманда, буланы охугъан заманда биз бир зат да этмей экенбиз, илмуну къадирин де билмей экенбиз, динибизни къадирин де билмейгенибизни дагъыдан-дагъы бек оьзюбюзню осаллыгъыбызны билип, бираз гюч алма къарайбыз. Адам авруйгъанын билмесе, дарман ичмей чи. Шу бизин авруйгъаныбызны гертиден де билебиз. А булай башы гелмегенлеге не айтасан? Динни уьйренмей, бир де динден йыллар булан, айлар булан динни затын уьйренегенден гьайы ёкъ. Шу дюньясы, маишаты болуп турса болагъанлар. Олар билме де билмей илмуну шулай сыйлылыгъы бар экенин. А булай гелегенлер илмуну сыйлылыгъы бар экен, ахыратда да уллу даража бар экен деп, нечик де бираз юрегинде гьаракат бола. Бу Абдуллагь бин Аббас деген асгьаба, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда ону 3 йыл бола болгъан. 7 йылындан башлап Пайхаммаргъа илинген, гьар затны англайгъан болгъанда, 7 йылындан. 13 йылында Пайхаммар дюньядан гетген. Тек шу улан 6 йылны ичинде, 7 йылдан озгъар 13 йыл болгъунчагъа алып къойгъан зат ва илмугъа бакъгъан якъда эдеп ва оьзюнден сонг къойгъан гьадислер уллу зат. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, айта болгъан муну гьакъындан: «إنه فتى الكهول». Къартланы жагьили дей болгъан. Яни уллу болгъан, бишген адам сёйлеп, сёйлейген затны гиччилей, гиччилей бу адам сёйлей, уллу адамлар кёп яшавда опыт алып сёйлейген затны. «له لسان سؤول», муну бек гьар затны сорайгъан тили бар. «وقلب عقول». Ва сорагъанда йимик айтгъан затны арив англайгъан юреги де бар деп айта болгъан. Бу асгьаба Абдуллагь Аббасны уланы, бугъар сыйлылыкълар кёп якълардан гелди деп айта. Азына геч тувгъан буса, сагьабалагъа къошулмас эди. Асгьабалар атлыкъны алмас эди. Сыйлы алим адам деп ат алар эди. Асгьабаны атын алды деп айта бу бир. Пайхаммаргъа ёлдашлыкъ этип. Сонг Пайхаммаргъа къардашлыкъ ягъындан да сыйлылыгъы бар. Неге? Аббас Пайхаммарны атасыны эр къардашы. Узукъары болуп токътай Пайхаммарны, алайгьиссалату вассалам. Дагъы да бугъар сыйлылыкъ бар илму якъдан, бек илму алгъан. Мунда айтмай гьали бу дав этди деп. Неге? Яш. Бир де башгъа тюгюл, бир компьютер йимик болгъан Пайхаммарны янында. «وهو حبر أمة محمد». Пайхаммарны умматыны шакъысы деп айта. Ва илмусуну да денгизи. Сонг да биревлер бола, илмусу бар, амма ибадат ягъындан да бек, Аллагьдан къоркъмакъ ягъындан да бек гючлю деп айта. Илмусу да бар. Бир адам бар, биз билебиз, илмусу бар, Аллагьдан къоркъмай. Этеген ишлери яман. Амма муну Аллагьдан къоркъмакълыгъы да бар эди бек. Оланы барындан хабарлажакъ. Бу айтагъан бизге сёзлери бар. Терен маъналы. Гюндюзлер ораза тутуп, гечелер ибадат булан. Эртен тез туруп, Аллагьдан гечмекни тилемеклиги бола эди. «بكاء من خشية الله». Аллагьдан къоркъуп йыламакълыгъы да кёп эди. Шонча къара, шу сыпатлары булан Аллагьны таныгъан чагъы, Аллагьдан къоркъмакълыгъы, этеген азына гиччи гюнагьындан йыламакълыгъы Аллагьдан гючлю болады. Аллагьдан арек болгъан чагъы, гюнагьы кёп болгъан чагъы адамны юрегинден Аллагьдан къоркъуп йыламакъ да тая. О Аллагьдан къоркъуп йыламакълыкъ, гелмеклик, о уллу, уллу насип, уллу талайлыкъ. Нечакъы ибадат этсенг де, нечакъы Къуран охусанг да, бир де юрегинг тербенмей буса, гёзьяшынг да гелмесе, о ибадатны татывун да тапмайсан. Бар затны Аллагьу Таала макътагъан Къуранда. Йылайгъанлар Къуран аятны охуйгъан заманда, Аллагьны аламатларын гёрген заманда. Йылавунг гелмей буса, о уллу бала. Гьатта деп айта, яякъларында, гьали сув кёп юрюген ерде гьыз бола чы, гёзьяшлары кёп йылай туруп, гьызлар бар эди деп айта яякъларында. Нечик йылав болма тарыкъ? Къуранны, Аллагьны Къуранындан бек терен маъналар алып биле эди деп айта. Чечеген маъналарындан да. Гьали Къуранны прямой маънасы да бар, сен де, мен де гёреген. Амма ондан терен, тюбюнден терен маъналары да бар. Ону ким буса да англамайгъан. О саялы, ва, гьадиси бар чы пайхаммарны деп, любой адам сёйлеп къойма ихтияр ёкъ. О гьадисни сорайсан, о гьадисни терен кюйде англайгъан адамгъа. Муна шу пайхаммар дуа этген бугъар, Аллагьым, бугъар терен маъналарын англайгъан илму бер деп. ولد ابن عباس قبل الهجرة بثلاث سنوات. Пайхаммар Маккада 10 йыл турду. 13 йыл турду. Маккадан Мадинагъа гёчгюнчеге 3 йыл алда тувду деп айта. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 23 йыл динге чакъыргъан тюгюлмю? 13 йыл Маккада, 10 йыл Мадинада. Бугъар 13 йыл болгъанда Пайхаммар гетди дей. Тюз тюгюлмю дагъы? 3 йыл Маккадан гёчгюнче 3 йыл болду бугъар. Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда Пайхаммар, онда Пайхаммар булан бирче бирдагъы 10 йыл яшады, Пайхаммар дюньядан гетди. Бугъар 13 йыл болду. Гьали бу 13 йылда алгъан затгъа къарайыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан токъташгъан гьадислер Бухари, Муслимде бар. 1660 гьадис бар шу яшдан гелген бизге. Озокъда, 13 йылны ичинде айтып къоймагъанмы? Пайхаммарны заманында бары шу запись этген затны къалгъан оьмюрюнде, оьзю яшагъан чагъы айта туруп, 1660 токъташгъан гьадиси бар. Сонг гьадислени заифлери де бола, бирисилери башгъа китаплагъа язылгъан, олай дагъы да кёп бола. Гьали бу гьалда, бу яшда, гьали бизге 50 гьадисни айт десе, нагагь къади де, мен сизге айтайым, къадилер де 50 гьадисни языкъ булан айтып болмай. Булай биле гьадислер бар, булай гьадиси бар, булай гьадиси бар деп. Амма айтып болмай ким буса да. Яхшы билсин уьйренмес. А бу нечени биле? 1660-ны янгыз гьадисден. Дагъы якъдан илмуланы бириси айтмай къойгъан заманда, Къурандан, шариат якъдан сёйлейген. Бу янгы тувгъан заманда биринчилей муну авзуна гирген зат, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янгы тувгъан яшгъа булай авзуна салып сала чы. Пайхаммарны сюлегейи гирди деп айта муну тамагъына. Биринчилей. Ону баракаты. Ону булан бирче Аллагьдан къоркъмакълыкъ да гирди, кёп илмулар да гирди. Аллагьу Таала Къуранда айта: «ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا». Кимге Аллагь гьикмат берсе, гьар затдан шу терен англайгъан кюйде, уллу яхшылыкъ берилди деп айта. Ону терен маънасын англамагъан сонг, эшитип алгъанда не болгъан? فكان يعد له ماء وضوئه. Нечик бу илмуну талап этеген заманда Пайхаммардан сонг да башгъа асгьабалагъа да, учителлеге де нечик эдеп эте болгъан? Илмуну нечик эдеби? Гьали биз неге олтурабыз шуну? Шу эдеби илмуну. Неге онда ташланып, мунда ташланып? Имам Маликни чакъыргъан болгъан Гьарун Рашид, илму гьадис берме бизге гел деп. Пача чакъыра. Имам Малик айтып баргъан, илму бармай, илмуну артындан гелме тарыкъ оьзю деген. Пача оьзю гелген артда, тюз айта деп, гелейми гелген. Гелип креслода олтургъан о арада, жанжалда. Имам Малик айтып айтгъан, илмугъа ким тёбен оьтетсе, оьзюню Аллагь гётерер. Ким илмугъа оьзюню уллу тутса, Аллагь ону эниш этер деген. Гьай дерге шанжалын деп, шо бары да халкъ олтурагъанда йимик пача гелип имам Маликге олтургъан. Шолай. Амма гьали пачалар гелмежек эди. Неге? Сен бармасанг, сени йимик онда 100 бар гелгени магъа чабып деп. Неге? Гьалиги алимлер шолай болуп къалгъан. Сен гелмесенг, бу якъда 100 бар гелегени. Ну, герти алимлени артындан уллу алимлени къоюп, оьзю пачалар къачан да Аллагьу Таала гелеген этген. Гьакимлер де, пачалар да, башгъалар да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз жувунма сюйсе, намаз жувунагъан сувну гьазир этеди. Даим. Къара бу яшны тарбиягъа. Бу 13 йыл болгъунча аралыкъдагъы зат бу. ويصلي خلفه, артында намаз къыла эди, намазгъа гёре турса. ويكون رديفه, сапаргъа барма сюйсе, сапарда да шу яш Пайхаммарны артындан айрылмай эди. Бир ерге сапаргъа бара буса, шу байланы алгъан аркъан йимик. Бир салкъынлыгъы йимик эди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. وهو في كل ذلك, оьзюню гьакъыллы юреги де булан, англаву да булан таза, ва бары да запись этеген аппаратлардан да гючлю памяти де булан деп айта. Аллагьу Таала берген оьзюне. Гьали оьзюню гьакъындан оьзю хабарлай. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз жувунма сюйген. Мен, деп айта, Абдуллагь айта, алгъасап огъар намаз жувунма сувну онгардым, дей. О, мен алгъасап оьзюгер къуллукъ этегенге шат болду, дей. Намаз къылма сюйген заманда ишара этди, дей, магъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мени янымда токъта деп. Гьали биз намазда нечик токътайбыз? Бирев намаз къыла буса, тийип къырыйында токътайбыз, тюгюлмю? Шолай къырыйында токътама орам эди. فوقفت خلفه, а мен буса артда токътадым, дей, Пайхаммардан. Намаз къылып битген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа багъып булай авуп айтды, дей: ما منعك أن تكون بإزائي يا عبد الله؟ Гьей Абдуллагь, неге мени къаршыма токътамадынг сен? Не зат къоймады сени деп. فقلت, мен айтдым, дей: أنت أجل في عيني وأعز من أن أوازيك. Сен мени гёзюмде бек абурлусан, гьей Аллагьны элчиси. Сен бек сыйлысан. Сени къаршынга оьре туруп бирче намаз къылмагъа мен болмайман деп айтдым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолларын гётерип, Аллагьым, бугъар гьикмат бер деп айтды. Илмудан муну толтур деп айтды. Шу гиччи яш буса да шу эдепни этип билди. Гьали бир-бир яшлар атасы о ерде оьре тургъан буса, атасыны алдына чыгъып оьре тура. Учителни алдына чыгъып оьре тура. Шолай. Амма гьали, масала, бир онда бир къарт гиши ону лагъап артда токътагъан буса, сен жамаатгъа алгъа гелме тарыкъсан. Масала, гирип гелди, ата да уланына айтаман, на бир межитге, бир ерге мавлетге барды, сугьбатгъа барды. Атасыны алдына чыгъып, шо эдеплерден тюгюл. Аллагьу Таала пайхаммарны дуасына, озокъда, пайхаммарны дуасы бошуна болмажакъ чы. Аллагь гьикматны бер деди буса, бугъар гьикмат гире. Жавап берилди. Бары да гьикматчыланы оьтеген кюйде. Гьали къарайыкъ бир хабаргъа, оьзюню шу гьакъыллы этген ишлерине. Нечакъы бусурманланы давдан къайтарып ярашдыргъан. Гьали Али асгьабаны да бираз къалмагъарлар болгъан вакътиси асгьабаланы арасында, Муавия асгьабаны да арасында. Баягъы Али асгьаба дав болмасын, питна болмасын, мен къояман деп къоюп къойгъан болгъан. Нече минг адам бар булан, бары да Али асгьабагъа ачувланып, неге къоясан, сеники тюз болгъан сонг, неге ахырына чыкъмайсан деп, шолай тутуп, къаршы чыгъып Али асгьабагъа къаршы болуп къалгъан. Сен тюз этмейсен деп. Гьали шонда шу этген ишге къара, бу нечик оланы гьакъыллы къайтаргъан. Бу Али асгьабагъа барып айтгъан: «Магъа изну бер, мен барып шу сагъа арт берген халкъ бар чы, шунча сыйлы Али асгьаба буса да, шо вакътидеги бусурманларда шулай зат болгъан сонг, гьали де не этесен, гьали де шо дюнья шулай бир питна болуп къалар, ёкъ ерден бир нече адам бар я, олса гьали болгъан затгъа инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун деп, оьзюнг билеген кюйде тюз юрюме къаст этип къойма тарыкъсан. О къади де, бу къади де бир-бирине эришсе, яда о устаз бу устазына эришсе, динни ташлап къоягъан зат тюгюл. Сен оьзюнг билеген кюйде, оьзюнг гёреген кюйде, Оьзюнг юрегинг авагъан адамгъа шону ёлун юрютесен, бириси де булан да болгъанчагъа эришмей къоясан. Азына эрише, о неге мунундан эрише деп, ону ер этип, ону зат этип, муна гьана асгьабаланы гёресен чи. Экиси де сыйлы асгьабалар, бирин де ер этме ихтиярыбыз ёкъ. Али асгьаба айта: «Я, сен шолагъа барсанг, къоркъаман, – дей, – шолардан сагъа да бир зат этип къояр шо адамлар», – деп. Хаварижлер деп болгъан о вакъти, гьали вагьабистлерден де гючлю. Бек оланы ибадаты болгъан. Жагьилли бек ибадатгъа бакъгъан, прямой маънасын тута болгъан гьар затны бар чы. Терен маънасын, шо Ибну Аббас айтагъан терен маъна деген затны онча англама болгъан, уьстюнден ала болгъан маънаны. Оланы янына гирген, къараса, бек ибадат эте бары да о халкъ. Муну гёрген заманда олар айтгъан: «Маргьабан бика, я ибна Аббас, гьей Аббасны уланы, хош гелдинг», – деген. «Не зат сени бизин яныбызгъа гелтирди?» – дей. Гьали озокъда, бу гьали 13 йыл болмай, бу гьали уллу болгъан. Муну илмусуну къадрусун да биле. «Мен гелгенмен сизин булан сёйлемеге, – деген, – хабарламагъа болгъан ишни гьакъында». Бирлери бирлерине айтгъан: «Сёйлемегиз, шону булан сёйлесегиз, баягъы оьтежек, бир якъгъа айландыражакъ башыгъызны, сёйлемей къоюгъуз», – деп, бирлери айта, бирлери айта: «Я, тынглайыкъ, тынглап къарайыкъ», – дей. Гьали бу сорай олагъа: «Сизин не ачувугъуз бар? Ала ибни амми Расулиллагь, Пайхаммарны агъасыны уланына», – дей. Арив гелтиреген кюйюне къара, узукълары да дур, уланы да дур. Али асгьабагъа да къоймай. «Ва завжи ибнатигьи, Пайхаммарны къызыны эрине», – деп, бары Пайхаммаргъа бар дей. «Ва аввали ман амана бигьи, биринчи Пайхаммаргъа инангъан адам», – деп, Али асгьабаны бары да сыйлыкъларын олагъа айтды бир башлап. Ким булан эришегенигизни сиз билемисиз деп айтмакъ сюе. Мундан англашыла. Олар айта: «Нанкъиму алайгьи, бизин ачув тутгъан затларыбыз бар огъар. Уьч затгъа ачув тутгъанбыз Али асгьабагъа», – деп айта. «Не затлардыр дагъы?» – деп сорады. Биринчиси: «Аннагьу гьаккама рижала фи диниллагь». Аллагьны дин масъаласында, я, эки де къади эришген заманда бу ерде бирдагъы алимлени, къадилени чакъырды. Оланы неге чакъыра? Оьзю биле чи Къуранда нечик айтагъанны. Адамланы неге гьукму этдире Аллагьны динине деп, шогъар ачувланабыз деген. Оьзю тюз гёреген кюйде оьзю неге этмей деп. Бу бириси деген. Экинчиси деген, о деген, о Муавия асгьаба булан дав этди деген. Айшат да булан дав этди. Олар булан дав этип, оланы дав этип, бусурманлар бир олар оьте, бир булар оьте, дав болгъан, нечик де фитна болгъан. Неге оьтген заманда олардан пленницалар алмай деген. Неге оланы уьюн, неге малын, матагьын алмай деген. Гьали капирлер булан дав этсе алагъанда йимик. Вагь. Дав этген сонг капирлер булан гьалал бола эди чи дагъы. Мунда капирлер тюгюл масъала. Бу жавапларына къарасам. Уьчюнчюсю. Неге оьзюнден Амирул Муъминин деген атны неге тайдырды? Муъминлени башы деп Али асгьаба ат алгъан эди. Неге оьзю оьзюне уступкагъа бара? Бусурманлар оьзюн сайлагъан сонг деп, уьчюнчю заты шогъар деп. Яни булар Али асгьабаны булай гёрюнюшде къарасанг, шо саялы жанавур къойгъанны да сюймей. Гьали бу айта: «Факъала араайтум ин асмаътукум мин китабиллагь». Гьали мен сизге Аллагьны китабындан бир нече Къуран аятлар охуюм, айтайым. Сонг къарагъыз, сиз айтагъан зат тюзмю, Али асгьаба этип къойгъан зат тюзмю дей. Гьали сиз ону булан дав этесиз. Биринчиси, Пайхаммарны гьадислерин айтайым сизге. Сиз барыгъыз да шо гьадислеге токъташгъан герти экенин билесиз дей. Билсегиз, къайтып сиз оьзюгюзню Али асгьабаны янына гелемисиз дей. Али асгьаба булан дав этмейген кюйде гелебиз дей. Биринчилей сиз айтдыгъыз, о эргишилени, башгъа адамланы чакъырды Аллагьны динине гьукму этмеге. Аллагьу Таала Къуран аятда айта, мен сизге айтайым: «Я айюгьаллазина аману ла такътулу сайда ва антум гьурум, ва ман къаталагьу минкум мутааммидан фажазаун мислу ма къатала минан наами яхкуму бигьи зава адлин минкум», – деп бу Къуран аят гьаждагъылагъа тюшген. Игьрамлар гийген заманда гьажда охота этме ярамай чы, билесиз. Охота этме ярамай. Ким сизден бирев охота этип бир затны оьлтюрюп къойса, шону орнундан не зат чыгъарма тарыкъ, шону багьасын адамлагъа сорагъыз, бир бажарывлу, гьар затдан англаву бар адамлагъа сорагъыз деген. Гьали мен сизге Аллагь булан сорайман деген. Малны, гьайванны, бир затны жанын оьлтюргенде къанын масъаласы чечмек учун адамлагъа сорамакъ артыкъмы деген. Халкъны къанын тёгюлеген ишде, масъалада дагъы кюй болмагъан заманда, о вакъти, о масъалада Аллагьны, о да дини чи. Гьажгъа байлавлу зат Аллагьны дини. Яда бу къоянны, яда къоян бир зат ат алман. 4 диргьамны яртысы дей. Бу 1 диргьамны дёртден бир пайыны багьасы. Шончакъы да учуз зат. Шогъар да биз адамлагъа гьукму этдире бусакъ, мунда къан тёгеген заманда гьукму этдирмеге бек тийишли тюгюлмю дей. Олар айта, дюр озокъда дей. Бусурманланы къанын токътатмакъ учун, маслагьат учун дюр деп айта. Битдими шу масъалагъыз биринчиси, сиз ачув тутагъан зат? Англашылдымы сиз тюз тюгюл экенигиз? Дюр дей, яхшы англашылды дей. Экинчиси, сиз айтасыз, Али асгьаба Муавия булан дав этди, ябушду. Гьани аскерлер ябуша дагъы, гёзлер де къошулуп. Тек пленге тутмады биревню де, пленницалар да алмады деп айтасыз. Гьали мен сизге айтайым деген. О якъны тутгъанлар ким бардыр деген. Онда чы пайхаммарны агьлюсю Айшат бар, о якъны арив гёреген. Гёремисиз, Айшат, биле алгъан заманда, пайхаммарны къатыны. Али асгьаба пайхаммарны къызыны эри, гиеви де дюр тюгюлмю? Узукъары да дюр. Айшат биле чи Али асгьаба нечик сыйлы адам экен. Болса да, сыйлылыкъ башгъа зат. Бу масъалада ким тюз, ким тюз тюгюл, башгъа масъала тюгюлмю? Гьали сен нече къардашынг буса да, къурдашынг буса да, тюз, тюз тюгюл, башгъача гьар ким оьзю ойлашагъан кюйде айыра. Ну, Айшат мунда болгъандыр дагъы, бириси якъны арив гёре болгъан. Гьали сиз пленница тутгъан бусагъыз, кимни тута эдигиз деген. Айшатны да тута эдигиз, пайхаммарны къатынын да, бир дагъы башгъа адамланы да. Аллагьумма салли ала. Ассаламу алейкум. Гьали сиз, валлагь, тутма ихтиярыбыз да, тутабыз деп айтсагъыз, сиз капирлик этесиз деген. Неге? Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم». Пайхаммар бек тийишли муъминлеге оьзлени нафсларындан эсе, пайхаммарны къатынлары муъминлени аналары деген. Сизин аналарыгъызны пленница этип тутагъан болуп токътайсыз деген. Къарагъыз, сайлагъыз деген. Алайса сиз Али асгьабагъа шону этдирме сюе бусагъыз, сиз деген капир боласыз деген, этдиригиз бола бусагъыз деген. Олар айтгъан, олар тюз айтды деген. Къойдукъ шу масъала, чечилдими деген, чечилди экинчиси. Гьали бир къалды. Гьар заман эришив, дав болгъан заманда, ахырда къарасанг, не зат саялы эришген эди, шо тарыкъсыз зат болуп чыгъа. Ну, точкалар салып геле гьар затгъа. Уьчюнчюлей сиз айтасыз, Али асгьаба оьзюнден, мен къоюп къояман, шу башчы да болмайман, бир зат да болмайман, къоюп къояман деп тайды. Шу тайгъанына ачув тутасыз деген. Мен сизге айтайым деген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Маккадагъы капирлер дыгъар язма гелген заманда, дыгъар язмагъа, договор капирлени бусурман арасында, Гьудайбиятны гюнюнде. Пайхаммар айтгъан эди Али асгьабагъа: «Яз, Мугьаммад Аллагьны элчиси деп яз», — дегенде, о капир адам айтды: «Язма Аллагьны элчиси деп», — деген. Аллагьны элчиси деп яза болгъан бусакъ, биз инана болгъан бусакъ, мунда сени булан ябушмас эдик деген. «Яз, Мугьаммад Абдуллагьны уланы деп яз», — деген капир. Сонг Пайхаммар айтгъан Али асгьабагъа: «Гьей, буз, Аллагьны элчиси деген затны буз, Мугьаммад Абдуллагьны уланы деп яз», — деген. Пайхаммар оьзюнден буза тура. Хыр болгъан заманда, шо дав бола турагъан заманда, шо ерде маслагьат, о инанмайгъан адамгъа Аллагьны элчиси булан дав этгенден не бола? Инанагъанлар бар чы бу ерде, алгьамдулиллагь. Бу буз деп айтды. Али асгьаба: «Валлагь, бузмайман», — деди. «Бузмайман», — деди. Онда да хабарда Пайхаммар артда оьзю алып, къайда, не ерге язгъан шо деп, оьзю бузгъан. Шо дав болмасын деп. Пайхаммар да буза тура деген. О саялы Али асгьаба къан тёгюлмесин деп, шонда шо бузмакъны арив гёрген деген. Уьчюнчюсю де. Гьа, шуну булан битип къаламы дагъы? Шолай иш болгъан заманда, уьч де затны шолагъа англатгъан заманда, валлагь, дагъы Пайхаммар айтгъан болгъан: «Мен Аллагьны элчисимен, сиз нече ялгъан этсегиз де мени», — деп. Уьчюнчюсю де: «Сизге масъала чечилдими?» — деген, чечилди деген. Шу Ибну Аббас, Абдуллагь барып шонда сёйлегенде, шолардан 20 000 адам къайтарып барды Али асгьаба айтагъангъа гелип, давну къойгъан. Али асгьаба булан да дав этмеген, бирев булан да дав этмеген. 20 000. Къара. 5-10 минутгъа сёйленген хабардан. Амма 4000 адам шо эришген кюйде къалгъан. Енгилмеген адамлар къачан да бола чы. 4000 адам къалгъан. Дагъы да гьали бу илмугъа бакъгъан ягъын сёйлесек муну гьали. Нечик илму саялы оьзюню эниш эте эди, уллулукъ этмей эди. Яшаву бар чагъы илму талап этип турду. Пайхаммардан алгъан затын алып, янына дагъы да асгьабалардан. Ким пайхаммар булан ёлукъгъан, не зат эшитген, не зат гёрген. Пайхаммар бар чы магъа деп, гьали бола бир яшавда, гьали биз гёребиз. Гьали алимлер гьар тюрлюсю, гьариси гьар затны сёйлей тюгюлмю? Бир адам бар, яшаву гете, только шу алимге тынглай, битди, дагъы адамгъа тынгламай. Мен жумада да айтаман мени ёлдаш гелген жамаатыма. Янгыз мени межитиме гелип турмагъыз. Башгъа межитлеге де барып къарагъыз, онда да барыгъыз, онда да. Гьар адамны бир айрыча береген заты бола. Татыву бола гьар адамны. Алып къайда сагъа арив пайдалы. Бир адамгъа илинип, дагъы адамны гёрмеген болуп къала. Альгьамдулиллагь, гьарисини, муна гёремисен, пайхаммарны алдында тургъан болса да, дагъы да асгьабалардан гьарисине юрюй болгъан. Ким не зат эшитген оьзю ёкъ вакътиде. Гьали оьзюню гьакъындан айта, биз башында айтгъанда йимик, илмуну талап этеген кюйюн. Бир гьадис магъа гелсе деген, пайхаммардан, пайхаммар айтгъан деп, мен эшитмеген зат буса, шо гьадисни билмек учун шо адамны уьюне бара эдим дей. Уьюне барып, шону уьюне данкъ этмей эдим дей. Эшик алдында дей, ятып къала эдим дей. Бир вакъти шо адам чыгъып гелсе, уьстюнде чанг бола эди. Ел баягъы уьстюне, къуру топуракъ ер чи ер. Магъа языгъы чыгъып айта эди: «Я, айтсанг, данкъ этсенг, ачаман чы сагъа», — деп. Бу айтгъан: «Валлагь, мен изну сенден талап этме сюеген бусам, изну мен сенден талап, къайсы да магъа изну да берер эди». Асгьабалар илму гелген, сююп гелген адамгъа къайсы да берер эди. Тек шо илму береген адамны магъа языгъы чыкъсын, жаны-къаны булан берсин деп, шолай башымны салып ята къала эдим алдында дей. Багь, бугъар да бермей илму кимге бережек дагъы? Тюгюлмю? Шулай талап этеген адамгъа да бермей кимге бере дагъы илмуну? Магъа айта эди чыкъгъан заманда о асгьабалар: «Эй, пайхаммарны агъасыны уланы». Даим ким неге айта пайхаммарны агъасыны уланы, Абдуллагь деп къоймай? Шолар англата: «Сени сыйлылыгъынгны билебиз, сени къадрунгну билебиз, сен пайхаммарны агъасыны уланысан», — деп айта бугъар: «Эй, пайхаммарны агъасыны уланы, нечик гелгенсен мунда? Магъа биревню йиберип къойсанг, мен оьзюм гелер эдим сагъа», — дей. Мунда да къара, бу сагьабалар дей, эдепге къара. Булар башгъа адам гелген буса да айтмас эди: «Мен гелер эдим сагъа», — деп, бу адамгъа. Пайхаммаргъа байлавлу адам саялы, пайхаммаргъа этеген гьюрметни, гьатта илму талап этип гелеген яшгъа да: «Мен гелер эдим сагъа», — деп айта бу. Пайхаммарны агьлу байтларына нечик гьали гьюрмет этди, шунда Мугьаммад Сакъаф гелди, башгъасы гелсе де, гёрдюгюз, Доргелиде де, башгъа ерде де. Шолагъа айрыча гьюрмет бар. Неге? Пайхаммар буюргъан агьлу байтлагъа гьюрмет этмеге. Гьали онда гелген насигьат этмеге, онда гелген, я, насигьат этеген зат кёп зат. Ютубдан къарап къоярман, яда ватсапдан тынглап. Гелген агьлу байт. Огъар барма герек олай адамлагъа. Гёрме герек, къолун алма герек, оьпме герек. Гьали къара, мунда, гьатта мунда къолларын оьпмекни гьакъында айта. Олай уллу вали, агьлу байтланы. «Мен тийишлимен», — деп айта бу жагьил яш, айта бу Абдуллагь. «Мен тийишлимен сен гелгинче магъа, сагъа гелмеге. Илмуну артындан оьзю гелме тарыкъ. Илму оьзю гелеген зат тюгюл», — деген. «Мен сюемен чи илмуну, мен гелемен. Сен магъа илмуну...» Къара, оьзю агьлу байтдан шунча сыйлы буса да, пайхаммарны янында тургъан буса да, илмуну сыйлылыгъы таймагъан. Илму магъа, илму сыйлы бар зат. Илмуну артындан мен бараман деген. Дагъы сонг гьадисни гьакъындан шогъар сорай эдим деген. Къара, бу ажайып ишге къарагъыз, бу гьали Шамил Расул гетип де къалды. Гьадисни гьакъындан сёйленмеген эди, гьадисни барып уьйренейик, барайыкъ деп бир заманда да сёйленмеген эди. Мунда сугьбатда. Сугьбат битген заманда гьар ким не зат сёйлегенин билмей къалабыз. Бир нече гьадислер охуп къойсанг, бир нече гьадислер айтып къойсанг, сугьбатдан сонг деген эди. Къара, бу гьадислер нечик арив геле. Иншааллагь, бу хабар, бу арив гьар затлар. Бир-эки гьадис айтсакъ, иншааллагь, дагъы да берекет кёп болур. Къара, وكما كان ابن عباس يذل نفسه في طلب العلم. Мундан англашылды илмугъа оьктемлик этмегени къачан да. Абур да этеди илмуну есилерине дей. Оьзю нече алим буса да, башгъа алим адамгъа да абур эте. Зайд бин Сабит деген асгьаба, Пайхаммардан Къуран аятлар тюшген заманда Пайхаммаргъа язагъан адам болгъан. Мадина агьлуланы гьукмучусу шариатда, не зат ярай, не зат ярамай, эришсе гьукму чечеген, шолай сыйлы асгьаба болгъан о да. Варис пайны билеген, Къуранны нече тюрлю охуйгъан къайдаларын. Бир керен бу гёре шо Зайд бин Сабитни оьзюню шо тюесине, атына мине туруп. Бу Абдуллагь чабып барып, атны югенлерин тутуп токътай. Бийни алдында раб нечик токътай? Къул бийни алдында. Шолай токътады деп айта Абдуллагь. Югенинден тутуп. فقال له زيد. Зайд айтды: «Я, къой, атны югенинден тутмасанг ярай», — деп. Бу нечик бола атны юрютегенде? Шолай тутуп, югенинден юрюте туруп токътады. فقال, Ибну Аббас айтды: «Бизге шулай буюрду. Бизин алимлагъа шулай гьюрмат этме буюрулду», — деп агьлу байтлардан Абдуллагь айтады. فقال له زيد, айтды, атны уьстюндеги бу алим адам, Мадинаны башчысы айтды: «Я Абдуллагь, къолунг гёрсет гьали магъа», — деди. «Къолунг гёрсет гьали магъа», — деди. «أرني يدك». فأخرج له ابن عباس. Бу да къолун гёрсетди. Не зат сюе экен къолума, не затгъа къарама сюе экен деп. Къолун гёрсетген заманда атны уьстюнден таба энкейип тутуп къолун оьпдю деп айта. Къолун тутуп оьпдю деп айта. Гьали о саялы муна агьлу байтланы, башгъа сыйлы адамланы къолун оьбеген заманда не этесиз, оланы къолуна къаршы алып, яда оьп деп олар айып эте тюгюлмю бир-бир адамлар. Муна гьана асгьабаланы ёлу, шолай баракат гелип гелген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтгъан: «Сююнч мени къолумдан алгъан адамгъа», — деген. Шо къолу тиймеклик, англаймысан? Ондан гёчеген баракат Аллагь да биле. Асгьабалар неге сыйлы болду? Гёзлери булан Пайхаммарны гёрмек булан сыйлы болду. Чы тюгюлмю? Гёрген, асгьабаны гёрмеген адам нечакъы бек сыйлы ибадат этип къойса да, нечакъы да къазават этип турса да, асгьабаны даражасына етишмей. Неге тюгюл эсе, асгьаба Пайхаммарны гёзю булан гёрдю. Асгьабаланы гёзлерин оба болгъан артдан гелген алимлер, табиинлер. Айта болгъан: «Шу гёзлерингден гёрдюнгмю сен Пайхаммарны?» — дей болгъан. «Гёрдюм», — дей. «Къойсана, обайым шу гёзюнгню», — деп, гёзлерин оба болгъан. Шо нурну алмакъ учун. Асгьабаланы ёлу о. Бу асгьабаланы ёлун ташлагъан бу бириси адашгъан тайпалар бу гьалиги. Оланы ёлу бизге тарыкъ тюгюл. Биз, алгьамдулиллагь, шо ёлну этип гелгенбиз. Валилерибизге де, алимлерибизге де, аталарыбызгъа да, иншааллагь, шо ёл булан, асгьабаны ёлу булан гетербиз, Аллагь буюрса. Къара, Зайд бин Сабит, муна бу Абдуллагь булан болгъан иш. «هكذا أمرنا», о да айтды, бизге де шулай буюргъан Пайхаммарны агьлу байтларына этмеге деп айтды. Гьали муну гьакъындан Масрукъ бин Ажда айта Абдуллагьны гьакъындан. Инсанланы бетинден де бек арив адам эди деп айта бу, сёйлеген заманда. Сёйлеген калималары да бек ачыкъ, англашылагъан кюйде сёйлей эди деп айта. Сёйлесе де бек илму булан, терен илму булан да сёйлей эди деп айта. Оьзю артда илму уьйретме башлагъан заманда, дей, муну уьйлери, орамлар уллу мадраса болду деп айта. Адамлар очередь болуп къала эди, гелеген уьюне багъып, артда мундан илму алма сююп. Гьатта кёп болуп адамлар, нечик биревлер Къурандан, биревлер шариатдан, биревлер гьадисден сорай, шонча халкъгъа янгыз оьзю уьйрете болгъан. Артда буса къыйын болгъан заманда айтгъан, пайлагъан къулларын: «Бир гюн Къурандан англатарман, бир гюн гьадисден англатарман, бир гюн шариатдан англатарман», — деп, къуллагъа пайлагъан оьзюню къулларын. Асгьабаланы бирлери айта, шо Ибну Аббас булан савлай Къурайш оьктем болуп сююнсе де, шолай оьктем болмагъа тийишли адам эди деп айта, шону булан сююнмеге, Абдуллагь булан. Шолай гезик-гезик булан гийирип, къысгъартгъан заманда, гьали бираз узакъда болуп къала. Жамаатны гийире, гьа, шунда нече халкъ бар? Нече халкъ гире буса, эшитегенче халкъны гийирип, Къурандан соравлары бар адамлар, китабы да ёкъ эди бизин алдында. Бар зат башында. Гиреди толпа адам, Битдими масъалагъыз, гьали башгъалагъа эркин этигиз гьали деп, буланы йиберип, гьадисден сорайгъанлар бармы? Тизилген халкъ артда, оланы йыйып гьадисден. Шо кюйде бары да илмулардан, альгьамдулиллагь, кёп уллу илмусу болгъан. Гьали сагьатны къояйыкъ, узакъ да бола бираз. Асгьабалар бек абур эте эди. Гьатта Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, шу Абдуллагь гирип гелсе, жагьил буса да, жагьил эди чи ону вакътисинде де, шону айрыча алып гелип, уллуланы янына олтурта эди деп айта. Гьатта уллуланы бирлери: «Я бу яшны, жагьил яшны уллуланы янына неге олтуртасан?» — деген заманда, Умар асгьаба бир гюн гёрсетме сюйдю неге олтуртагъанын мунда. Уллуланы жыйып, олагъа сорады. Чакъырды Абдуллагьны да. Абдуллагь эсиме гелди дей, гьали Умар асгьаба мени неге алгъа чыгъаргъанын гёрсетме сюегенин де англадым дей. Бошуна чакъырмайдыр деп гелдик дей. Къуран аятны сорайды: «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», — деп. «إذا جاء» гиччи сурат бар чы, жузда. Шогъар не маъна бересиз, илмуну есилери, уллулар, асгьабалар, деп айтды дей. Ону маънасы къысгъача булай гёрюнюшдеги маънасы гьали. Аллагьу Таала пайхаммаргъа айта: «Гьей пайхаммар, сагъа Аллагьны янындан кёмек де гелип, бусурманлар да кёп болуп, табун кёп, кёп болуп динге гиреген болгъан заманда, сен тасбигьлер эт, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь деп кёп айт, тавба эт. Аллагь гечеген, тавба этеген Аллагь». Олар айта бары да, я, шулай айта. Макканы алды чы, гьар затны алгъан заманда Аллагь пайхаммаргъа тасбигь эт деп айта. Башгъа англашыла чы прямой маънасы. Шо маънаны айтды бары да уллулары, асгьабалар. Гьали бу жагьил сортгъа айтаман, интернетден алагъанлар бар чы, бизге алимлер тарыкъ тюгюл деп. Къара, асгьабалар да терен илмусу бар адамгъа нечик мюкюр болгъан, бу жагьил яш буса да. «Гьей Абдуллагь, — деди Умар асгьаба, — айт гьали, не маънасы бар шу иза жааны?» О айтды, башгъа терен маъна айтып къойду. О айтды: «Аллагьу Таала бизге шунда къайгъырыша», — деген. Бакъ, не затны къайгъырыша? Пайхаммар дюньядан гетме заман болгъанны англата деген. Нечик? Пайхаммарны иши битди деген затны англата. Гьали, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, илму бар зат етишдире халкъгъа. Бусурманлар да оьз башына гьали барагъан болду, гетди. Гьали, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар деп ахыратгъа гьали энни онгарылды деп айта. Муна гьана шуну герти маънасы деген. Гьали бары да билди, неге Абдуллагьны алгъа чыгъарагъан. Шолай илмуну есилерин алгъа чыгъара болгъан къачан да. Гьали буса илмуну есилери о онда артда бола. Оланы алгъа чыгъара, шу коммунистлер болгъанлар, бириси бир зат да англаву ёкъ, шоланы алгъа сала. Юртну къадиси буса да, яшавда юрюлеген затны айтаман, кёбюсю сиз гёреген затны айтаман. Къайда алим яшлар, къайда муталим яшлар, гелигиз гьали алгъа деп, жумаларда да ёкъ. Бардыр, альгьамдулиллагь, бирлерде, но кёбюсюнде ёкъ. Муталим экени шону билинмей къала, шо онда къала. Илмуну есилерин сыйлай болгъан шолай къачан да. Илмуну сыйламасанг, илмуну охуйгъанлар да, илмуну охума, адам абур эт, гьали акъча болмайгъан затны ким эте, айт? Акъча болмайгъан ишни ким этме сюе? Илму охугъан адам илмусун, ону бирев де илмусуну къадирин де билмей буса, илмусун да сорамай буса, биревге тарыкъ да тюгюл буса о. Я мен биревге тарыкъ да тюгюл затман деп, илму да тарыкъ тюгюл бугъай деп эсине геле артда. И илмуну къоюп къоя. Алаймы, илмуну къоюп къоя. Гьали мунда мен гьали шуну хабарлайгъан заманда бирев де токътамай гете буса, мен охуйман муну, кимге охуйман? Алайса сюймей бирев, артда оьзюнгден де тая интереси. Гьали шуну булан, иншааллагь, терен маъналы сёзлерден муну айтгъан сёзлери. يا صاحب الذنب لا تأمن عاقبة ذنبك. Гьей гюнагьлар этеген адам, не, гьали бу насигьатгъа чыкъды оьзюню сёзлеринден. Гьей гюнагьлар этеген адам, гюнагьынгны артындан парахат болма дей. Этип гюнагь да бар чы. Гьа, болду, битди, Аллагь гечди деп ойлашып къоя бирев. О гюнагьынг, сен герти тавба этмеген бусанг, ону арты гележек сагъа. Бу сплошнойдан гетсенг, о ерде камера бар буса, Ондан геле сагъа артда протокол. Тюгюл. واعلم, дей. Сен бил, أن ما يتبع الذنب, гюнагьынгны этип, гюнагьынгдан парахат турмакълыгъынг, дей, о этген гюнагьынгдан да уллу, дей. Гюнагьынгны пешемей къоймакъ гюнагьынгдан да уллу, дей. Сонг айта: فإن عدم استحيائك ممن على يمينك وعلى شمالك, дей. Уялмай гюнагь, этеген гюнагьынг уялмай этмакълыгъынг, дей, гьали иче бирев, тюгюлмю? Гьаракъы иче. Шо гьаракъы ичегенингден, дей, биревден де уялмайгъанынг о дагъы да уллу деп айта. Гюнагьны этемисен, яшыртгъын сама эт. Неге сен ачыкъдан этсенг ону, башгъа адамлар къарап, я, ол атабыз да иче эди, агъабыз да иче эди, бары юртубуз да иче эди деп, яшлар да шо сенден башгъалар да пример алып да тура. О гюнагьынг дагъы да уллу, дей, уялмай этмакълыгъынг. Уялмакъ да диндендир. Гюнагьны этеген заманда кюлей туруп этмакълыгъынг, дей. Бар чы кюлей туруп этегенлер гюнагьны. Кюлемакълыгъынг. وأنت لا تدري, сен билмейсен, дей, Аллагь сагъа не этежек, дей. О да гюнагьынгдан уллу, дей. Гюнагьны кюлемакълыгъынг. Алай, нафсым заип дагъы. Алай, этип къояман деп этеген зат башгъа. Этип, гьа-гьа деп кюлей туруп, ону булан башгъалагъа да хабарлайгъан адам, о дагъы да уллу. Бир гюнагьны этип, ону булан сююнмакълыгъынг о гюнагьынгдан уллу, деди. وإن حزنك على الذنب, гюнагьгъа пашман болмакълыгъынг, إذا فاتك أعظم من الذنب, дей. Гюнагьгъа пашман болмакълыгъынг деген, гьали бир гюнагьны этме сюйдюнг чю, этип болмай къалдынг. Барма сюе эди саякъ айланмагъа, бажарылмай къалды. Пашман болду, тюгюлмю? Шу барып саякъ айлангъандан эсе, шу этип пашман болгъаны, гюнагьны этмеген саялы, шу уллу гюнагь деп айта. Биле алгъан заманда болмагъангъа, алгьамдулиллагь, Аллагь сакълап къойду башым шу къызгъан вакътисинде, Аллагь сакълап къойду, алгьамдулиллагь, бармагъаным деп айтма тарыкъсан. А сен къыйналып турасан, башгъаланыки бажарылды, сеники бажарылмай деп. Шу баргъанлардан бир де кем тюгюл, сеники уллу болуп да бола, дей, гюнагьынг. О да бек бажарылгъаны. Сени, къара, бу ажайып затгъа къара. Гюнагь этеген заманда, гюнагь этеген заманда бирев гёрюп алса деп къоркъасан чы. Аллагьдан къоркъмай, гюнагь этеген заманда Аллагьдан къоркъмай этген гюнагьынгдан биревден къоркъмакълыгъынг, гьали бирев гёрюп алгъан буса эди, шу къоркъмакълыгъынг этген гюнагьынгдан да уллу, дей. Аллагьдан къоркъма тарыкъ эдинг сен этегенде гюнагьны. А сен бусанг, шу адамдан бек къоркъдунг. Шу этилген гюнагьдан урушдургъан заманда шу адамлардан къоркъмакълыгъынг уллу гюнагь болду, дей. Тюгюл. Неге? Ону терен маънасы бар. Сен адамлардан эсе Аллагьдан бек къоркъамысан, о гюнагьны этме де этмес эдинг. Аллагьумма салли. Гьей гюнагьны еси, деп айта, сен билемисен, Аюп пайхаммарны гюнагьы не гюнагь эди, деп айта. Бир керен, дей, Аюп пайхаммарны эшитгенсиз, кёп аврувлар булан кёп инжинген. Бир мискин адам оьзюне зулму этеген заманда кёмек эт деп айтгъан эди. Шогъар бираз агьамият бермей къойгъан, тергеп къарамай къойгъан. Шо саялы болду. Гьали о саялы бизин йимик адамлар этеген ибадатыбыз булан, бир зат булан уллулукъ этме ярамай. Неге? Биз де билмейбиз. Балики бир ерде бир шулай уллу такъсырыбыз болуп къалып бола. О саялы даим Аллагьдан къоркъмакълыгъыбыз тайма тарыкъ тюгюл. Балики бардыр бир затым. Аллагьым, бир затым бар буса да геч. Мен билмейген гюнагьларымдан деп неге айтасан магъа? Сен билеген, неге бир гюнагьны этсенг, сен билеген. Аллагьым, палан вакъти палан гюнагь этген эдим, Аллагьым, геч деп билесен. А бирисин сен билмейсен чи дагъы. Огъар геч деп де айтмагъансан. О саялы Аллагьдан тилейсен: «Я Аллагьым, мен билмейген гюнагьым бар буса, тавба этип бажармай турагъан, Аллагьым, шондан да геч», — деп тилеме герексен. Дагъы муну оьлген кююне геле, иншааллагь, гьали ахыры. Ибну Аббасгъа ёлдашлыкъ этдим деп айта Абдуллагь бин Мулайка. Маккадан Мадинагъа барагъан заманда, дей. Бир ерге тюшсек, гечени яртысын ибадат булан оьтгере эди. Адамлар къавшалып талагъан заманда, дей. Бир керен бир гече охуду дей Къуран аятны: «وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد». Муна гьана гелди сагъа оьлюм деген Къуран аят. Муна гьана гелди сагъа оьлюм, сен оьзюнден къача эдинг дей, Аллагьу Таала айта. فظل يكررها. Шо Къуран аятны, гьа, шо Къуран аятны биз охугъан, гьали бизге онча асар этмей заиплигибизден. Гече охуй, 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 йылай туруп, эртен болуп къалды шо аятны охуй туруп. Муна гьали сагъа оьлюм гелди, сен оьзюнден къачагъан деп. وقد بلغ ابن عباس من مجد العلم غايته дей. Муавия бин Аби Суфьян артда бугъар болгъан абургъа къарагъыз, адамланы арасында пачасы бусурманланы. Гьажгъа барма чыкъгъан. Энни кёп адамлар да алып чыгъа чы пачалар, кёп де алдын, тем более. Абдуллагь бин Аббас да, бу да чыкъгъан дей гьажгъа. Пачаны артындан тюшген халкъдан эсе, муну артындагъы халкъ кёп болгъан дей. Шонча халкъ илинип бу гьажгъа барагъан заманда баргъанын айта. Бу дюньядан гетген 71 йыл болгъанда оьзюне. 71 йыл. 13 йыл пайхаммар. 13 йылы пайхаммарлан бирче яшады, къалгъаны оьмюрю оьзю. Илмудан толтурду, пагьмудан дюньяны толтурду деп айта. Оьлюм оьзюгер гелген заманда огъар намаз къылды ким? Мугьаммад бин Гьанафия. Али асгьабаны уланы, Али асгьабаны уланы Мугьаммадны бирдагъы уланы болгъан. Гьасан, Гьусайинни билесиз бары да. Бугъар Мугьаммад Гьанафияны уланы деп къойгъан, Али асгьабаны уланы деп къоймагъан. Анасы Гьанафият деген къатынланы тухумундан болгъан саялы, Патиматдан болмагъан саялы, Мугьаммад бин Гьанафия деп къойгъан. Биле алгъанда, Алини уланы бу да. Анасы башгъа саялы, Мугьаммад бин Гьанафия. Бугъар шо биринчи жаназа къылды, арты булан кёп сыйлы асгьабалар да дей. Топуракъгъа гёмеген заманда шо асгьабалар, бары да гёмегенлер Къуран аятны эшитди дей, тавушну. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Малайиклер охудуму, Аллагь биле ону ким охуду. Бу тавуш гелди, бары да халкъ эшитеген кюйде. Гьей, Аллагьгъа таза кюйде инангъан напс, Аллагьынга къайт. Аллагь да сагъа рази кюйде, сен де Аллагьгъа рази кюйде. فادخلي في عبادي, Аллагьны яхшы къулларыны арасына гир. وادخلي جنتي, женнетиме де гир деп. Аллагьны шу Къуран аятын гёмеген заманда бары да халкъ эшитди дей. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де насип этсин, я Аллагь, оьлюм гелген заманда шулай Аллагьу Таала бизин чакъырмагъа. Озокъда, уллу насип муну эшитмеге. Аллагьу Таала бу Къуран аятны мунда эшитгенде йимик, жан базарда да эшитмеге Аллагь насип этсин барыбызгъа да, шулай Аллагь рази болгъан гьалда. Аллагьу Таала илмуну терен маъналарын англама бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ону булан амал этип, Аллагьдан къоркъгъанлардан болмагъа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Бу сыйлы асгьабалар булан Аллагь жыйсын. تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.